FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hamutuk ho militár husi nasaun haat, konklui ona ezersísiu harii hamutuk ba dala 11, kona-ba militár enjeñaria kombate, ne'ebé mak realiza durante fulan ida iha Metinaro. F-FDTL hamutuk ho nasaun haat ne'e mak hanesan Austrália, Nova Zelándia, Estadus Unidus da Amérika no Japaun. Iha diskursu, Xefe Estadu-Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Treix, iha Metinaro, kuarta ne'e dehan, kontente servisu di'ak ne'ebé hala'o durante ezersísiu harii hamutuk ba dala 11. Kontente tebes no servisu di'ak ne'ebé ita-boot sira hala'o durante ezersísiu harii hamutuk ba dala 11. On behalf of FFDTL, I'm extremely pleased with the grateful work that you carried out during the 11th Harii Hamutuk exercise. De facto, importante tebes katak bele prepara an atu nafatin prontu atu fornese solusaun ba problema kompleksu sira, no ba ida-ne'e intervensaun sira husi ita-nia enjeñeiru militár sira tenke prontu iha kualkér tempu atu asegura katak ita-nia instalasaun. Nia dehan kona-ba preparasaun projetu, peskiza no planeamentu, ezersísiu konjunta ne'e konsidera rikusoin ida hodi harii kapasidade enjeñeiru sira atu sai kualifikadu ho koñesimentu espesializadu. Nia mós informa durante ezersísiu fulan ida nia laran hetan informasaun katak F-FDTL aprende atu sai mandor ka supervisor ba konstrusaun, no tuir treinamentu kona-ba komunikasaun, te'in, operasaun painel solár, kombate, instala minas, purifikasaun bee moos, operasaun no hadi'a mákina ki'ik sira, manutensaun karreta ki'ik, manutensaun estrada eskala ki'ik, treinamentu ba solda báziku no kondutór ba karreta. Iha fatin hanesan, Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, Tetsuya Kimura hateten, kooperasaun entre paízes lima ne'ebé reprezenta ohin loron ne'e presiza tebes hodi konkretiza Indo-Pasífiku ne'ebé livre no abertu, nune'e mós seguransa no estabilidade rejionál. Husi Metinaro, Maria Tavares, STL News.